Aka kparala ya, hackers don catch Governor Adeleke phone number. That is to say, ndị tumbon tumbon people wey be say no be dem get number, dem come take the number dey call call people, come dey demand, dey say, ah, dem even call me sef o, say this is Adeleke, na me say dey say, I say my governor, he say I wan send you 2 billion trillion thousand, abeg send me 5K make I take do data send you the money. I say, eh? Is this a governor animal place or thing? So e no come tey, na the news come out say dem don kpake the man phone wey be governor of Osun State, wey be Davido uncle. Say so na the aide come come out dey shout, "Ẹ gbà mí, efu emu anwụ amụ, ẹ gbà mí o, chahụ." Anybody wey call you, including plus send you message with Adeleke number, no gree o, má gbà for anybody, no be the man o, dem don hack the number o. As we are trying to track whoever is doing this dubious act, try to be vigilant. Those wey dem go don dupe by now, take heart. And you wey dem never dupe, just know this and know peace. Say no be Governor Adeleke dey chat you anytime from now onward. Dem don hack the number. Na so e take happen. Haka haka ya. Haka Jehovah na-eme mma. I tell no song go sing this morning. That's our worship song. See the hack your account. But I see, They can hack anybody. But I tell you, I don't know. If dem give boys chance, they go hack. They go hack Aso Rock. They don hack am. No, no, catch fire. No, how many times? If the Governor Adeleke, You know why these hackers dey get better? Na so one guy chat me. You see, when I dey careful o, na so omo hackers na idiot, all those Yahoo boys. Na so one chat me with Wizkid number. Okay. Say yesterday na. He say, ah, say Wizkid dey chat me. I come say, ah, bro, today's my birthday. Wizkid dey tell me say today na him birthday. Wizkid. For Wizkid for Facebook. Dey tell you. Ah, say happy birthday, bro. Say, ah, come, no mention it. Say he wan do the get together party for Island. But I think this one dey stranded around the Yano Sash side. He have to run like 10K. Say, man, Wizkid. Say, man, no worry. Say, once I reach the man, just tell them, say, Wizzy. Say, man, na 5K dollars, na dey for me. Say, man, run, but man, run 10K first. Make take Uber. Say, app no dey open. Jeez. I say, which Wizkid be this? Abi na Wiz Grease. Abi na the big bird. Make una dey careful. The one wey dey happen, your own na Wizkid, my own, they go just send me gba. Go click this link. Ah, no. Federal government want to give 50,000. Yes. If you click am, no be minimum wage I give us. They no give them. Na you. They no do anything. Federal government wan give. Na so they good. If dem no click anything o, if you click. I lost my Facebook account one time now. Na wetin make me lost my own self. Okay, na that click. I want to click at the wrong. Once you click am, they go pull up. Yes. I dey for, I no go forget that day. I dey Delta State then. Okay. I go shop for Sapele, for Sapele. So the thing just come, click this link. I no mistakenly, now I just go click am. Click am, yes, go. I come carry my phone, give one boy make he video me as I dey perform. As the boy give my phone finish, make I enter my this thing. The thing say I did not have access. Hi. So once you click that thing like this, your Facebook don go. They don hack am. Ah, they go use am chop now. They dey hack anybody. So even anybody call, if you send Na because of hackers, they say that song, Hakanchawa. Hey, Hakanchawa. They hack my pastor. Hack my pastor account. Account. Hack am. Pastor say they no dey even fear again. Pastor say go swear. E get one wey news wey we read recently na wey dem use Ebuka Obi church account dey give people. Ebuka Obi send me friend request na. So no joke, so he send me friend request sef for. They hack him account too. They hack am na, no be him o. See am, Evangelist Ebuka Obi. They don hack am. We don talk am here now. Send me friend request. I come dey happy say, ah.